Dados tunas titiang sampun alesan. Duaning pakartin Ida Sang Hyang Widi, nénten uning antuk narka iki rencana. Dados tunas titiang kadi mangkin ring inggih. Yén amuniki sampun terti jagat duéné. Wewidangan seni budaya lan agama. Punika sampun mamargi antar agama. Punika sampun mamargi antar napi malih. Nika wangiang panyelikur kayun. Yén dija rerehan titiang saé, tan wénten yakin patut ring kepulan. Istu Wayu Pati Desane. Duaning puniki, adil pikir. Wénten baos pasti kepesan, mangda prasida kanti raja ngaji, minab wénten baos sané pindah pacang diberi. Nah, siap, langsung sini kan. Ini YouTube ini ya. Ada di YouTube, ini di YouTube. Ampura ya. Amitang lugra titiang Ratu. Pinelih titiang nunas darma. Duaning purun prasangga titiang tangkil ring sekat Palungguh Cokor Déwa wénten pepalungan menawi punika. Baik, sahabat Dewata Bali Channel, nah, niki sekedar Sekedar informasi, niki drama gong kawéntenan ring Punduk Dawa, tempatnya kremasi Pak Yan Sugita. Ring rahina mangkin jagi kalanturan upacara kremasi, ya, niki untuk menghormati beliau kawéntenan drama gong sané sampun ngawit ring galah 8 sampun ngawit. Kawéntenannyané wénten Adam sareng. Titiang taler nénten mangulu sareng sami. Riantukan gunung titiang sedek-sedek. Tengahipun nénten bangun. Bangun-bangunan titiang lalu sampun nénten. Yan sapuniki kawéntenanipun Arya Bima. Duaning aji pinaka ulun jagat ing kene mriki. Aji patut mikir sampun mati aji. Yén amunika kawéntenanipun, nah iya, pinaka. Panjang-panjang pada mayat, batuk gelah. Yan kadi asapunika, baos Palungguh Cokor Déwa Déwan Patut. Napi mawinan kadi asapunika? Parekan Palungguh Cokor Déwa Arya Gita Subala. Mangkin sampun raris ipun sandang becik Palungguh Cokor Déwa ngwales baktinipun. Napi mawinan kadi asapunika? Wénten raris sisi punika sané anggehang titiang. Kadipun sampun mapauruk-urukan, majah-ajahanipun. Sami panjak Palungguh Cokor Déwa uning ring sajeroning kaweruhan. Punika taler seni budaya agama kesampun. Jangan jauh deh, betul. Titiang pacang ngenikain ratu-ratu penyandang mangda sida ngrauhin karyan Palungguh. Lan kaya Arya Gita dadi Ratu Agung, punika taler Ratu Agung, makasami. Mongguing paswécan Palungguh Cokor Déwa ring purun titiang. Tan wénten genah titiang ngadu. Cokor Déwa sakadi mapaica wantuan ring sanggar titiang ring padepokan. Wénten pamesanipun ring titiang. Mangda titiang prasida nglanturang seni budaya ring jagat puniki. Nekekang ngamel genah sané kabaos guru. Kermani, mangda Palungguh Cokor Déwa tan surud-surud suéca ring keluarganipun, keluarga titiang. Inggih, yan kadi asapunika, suécan Ratu purun titiang. Sané mangkin titiang jagi masobiah ring para semetonan titiang. Punika taler, mangdané nyarengin upakara lakar sané kamargiang ring purun titiang. Dumugi prasida amor ring aji titiang. Menawi ring sajeronipun maurip, wénten kaiwanganipun, parilaksananipun ring Cokor Déwa taler semeton sareng sami. Titiang keluarga, titiang nunas geng pangampura. Dumugi pajalanipun matur karya. Ujung sumuh. Ujung sumuh. Inggih, jalan Paman, titiang nglungsur. Inggih, titiang nglungsur. Mangda diri tangkas, ngiring kita pamit. Malinggih Palungguh Cokor Déwa, panggihang titiang sareng dengan titiang mantap kumpul karo pecatur. Malinggih Palungguh Cokor Déwa. Mapan ada piteket dané sing itu, jani lestariang seni budaya di jagat. Lepas dini di Bali, pangalinggak kena pura negara. Né jani lan kingkinan yadnyané, mapan suba ada baos Ida Anak Lingsir, pang sida ja ngamargiang ati werti, ngrantur lantas pang sida lantas munggah. Pang sing ngalang kasih. Beli di sisi keluar, tiang di sisi kaju, ngauhin pada panjang. Inggih, Ratu, dané makasami, pula-pali pamargi Dramagon kadi asapunika, malih bos-bos jagi kalanturang, tatkalaning sang maraga sawa jagi mujur genah pabasmian. Pragina makasami pacang nyarengin mujur genah pabasmian. Asapunika atur titiang, yéning wénten galah, durus sané durung masandekan katur galah masandekan. Asapunika atur titiang, matur suksma. Om Santi, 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 Om. Buat sahabat Dewata Bali Channel, tiang berusaha masuk untuk melihat foto bersamanya ya, dari seniman yang ada ya. Hei. Izin, Ibu. Satu, dua. Lagi sekali, izin, satu, dua. Lebih. Tadi pembentuk di sini. Hah? Nggih, nggih. Ya, nggih. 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 Bali itu terdiri dari sembilan kerajaan. Ada, tapi apa ininya kan, mungkin, ada mungkin. Jadi ada sembilan raja, sembilan patih. Tapi generasinya di dalam kerajaan itu mungkin ada permasalahan apa, tapi yang tidak menemukan. Jadi setiap bulan April akan ada permasalahan yang masing-masing. Iya, iya. Iya, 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 iya. Sanjak dulu kata saya. Nanti jangan. Nggih. Nggih, gabung, gabung, gabung. Nggih. Sebenarnya di sini, ini contoh salah satu. Pedang. Masuk, sudah bisa masuk ke zaman Bang Yasin. Nggih. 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 Sebenarnya kan dia fenomena berkesinambungan. Dia selalu kayak udah ada. Ketika yang lain muncul, yang lain mundur. Jadi tidak hilang. Seperti itu kan, dia sedang tidur, karena waktu itu kan cengklong sedang ini. Iya, iya. Bilang cengklong sama anak. Iya, iya. Pasti ada di mana-mana, di gong terus. Iya, iya. Dia mati kayaknya sudah mulai nih. Saatnya bangkit, tentara. Jangan khawatir, pelakunya tetap ada. Satu, dua, tiga, senyum. Satu, dua, tiga, senyum. Satu, dua, tiga, senyum. Nggih. Jadi, gratis. Jadi biarkan misalnya berapa komunitas, silakan. Cantik ya putrinya ya, Dewata Bali Channel ya, cantik ya. Buat bapaknya. Tiga, dua, satu, roll action. Swastiastu. Titiang rauh mriki sareng rombongan lawas, kolaborasi sama rombongan Drama Gong Maheswari Kabupaten Gianyar. Rauh titiang mriki, krematorium, memberikan penghormatan yang terakhir kepada almarhum Bapak Roh Wayan Srika dengan mengadakan drama gong serta mendoakan beliau. Beliau mendapatkan tempat di sisi Tuhan dan keluarga mendapatkan tabah dan ikhlas. Selamat. Dari teater mini Badung, teater mini Badung, dari teater mini Badung dia nonton. Ah, pas, pas, pas. Ah, tantang tuh, tantang tuh. Aji, ampura, minta doanya Pak Wayan. Tapi? Minta doanya Pak Wayan. Oh, iya. Suksma, para semeton sareng sami, titiang kadi mangkin wénten mriki ring krematorium Punduk Dawa Klungkung. Titiang saking Drama Gong Lawas, kasareng Drama Gong Maheswari Kabupaten Gianyar, matur ayah berupa sesolah drama gong. Niki wantah anggén titiang pakéling-éling majeng ring Pak Yan Sumitra. Duaning ragana kan sampun kasepuh kados Patih Agung yang sangat legend. Ragana sampun melekat di dirinya Patih Agung, Patih Agung itu sudah melekat. Karena kadi mangkin tiang sebagai penghormatan terakhir ring beliau, titiang sareng seniman budaya riki ring Bali, khusus ring seniman drama gong, sareng masolah puniki wantah anggén titiang pangiring-iring penghormatan terakhir ring Pak Yan Sumitra. Dumugi malarapan pasuécan Ida Sang Hyang Widhi Wasa, Pak Yan Sumitra sang sampun mengabdi ring dunia drama gong ring Bali, sida ngamanggihin pamargian sané gentar, pamargi sané landuh, sida ngamanggihin genah sané becik ring jagat. Oke, suksma. Suksma, Aji. Tadi lama teka di wawancara. Suruh wawancara malah jangan. Banyak wawancaranya gitu. Oh, ini dapat satu, dua, tiga. Lagi. Satu, dua. Dua, tiga. Buat sahabat Dewata Bali Channel, niki sekedar informasi yang terlihat di layar monitor Anda, niki dari seniman Arja Lawas yang ikut berbelasungkawa, yang ikut hadir mendoakan Pak Yan Sugita ring kremasi pura, ring kremasi Punduk Dawa ya. Ring kremasi Punduk Dawa. Nah, nanti akan kita coba minta wawancaranya sebentar. Mungkin ada kenang-kenangan dari seniman Arja untuk Pak Yan Sugita yang perlu disampaikan nanti. Seperti apa nanti kita lihat di layar monitor. Swastiastu, Ibu. Swastiastu. Yang minta doanya, Pak Yannya. Dumun sering tiang pentas sareng kakakné dan brayut. Masih kan besar, anak-anak banyak nih. Tiang selaku sinetron dulu sareng kakakné, memedi sareng kakakné. Sareng dados Ronald sareng kakakné. Tiang Arja Lawas niki, mantri buduh RRI niki, Bu Seri. Tiang salut dengan Pak Yan Sugita. Duaning sering tiang iring tiang ayah mrika mriki, gitu. Mangkin sané banget. Maksudnya mangga tiang taran seni budaya Bali. Tiang seni werda, sareng alit-alit mangga nglimbak seni duéné ring Bali, kénten. Kita mawinan tiang tetep salut dengan Pak Yan. Duaning ragané pinaka gurun titiang. Jebri, Jebri. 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 Minta tolong ya, Jebri. Minta tolong isi jangan lagi. Isi, isi. Kanan nang isi, isi. Nanti baterai. Ya, udah. Anda bisa ikuti prosesi upacara kurban pemadam ini dari awal sampai selesai. Jangan ke mana-mana, ikuti terus hanya di Dewata Channel. Yang almarhum adalah tokoh seniman. Baik, sahabat Dewata Bali Channel, seperti yang nampak di layar monitor Anda, niki badai dari Pak Yan Sugito yang akan diarak nanti ke arah timur, di timurnya tempat, apa namanya, upacara, nika wénten kremasinya, tempat kremasi yang berada di sebelah timur dari tempat tiang berdiri niki. Dan memberikan kami siap mendoakan. Terima kasih. Sing maan mabalih ya né. Sing maan mabalih, bos sakit suud. Bos sing ketinggalan. No, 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 mana sih kan? Raga nak paling malu. Drama kali tiga, Pak Yana kan paling malu. Maka sing maan balih drama pada pada suud. Mendosa kan. Malih tiga niki. Yang hijau genah dia. Yang di ujung. Iya, nanti minta doanya buat Pak Yan. Kemarin dia mau ke sana, udah messenger, tapi Bu Yan gak bales. Dia mau datang ke rumahnya minta doanya Pak Yan gitu. Ya, sekarang ya nih. Tiga, dua, satu, roll action ya. Saya suara. Sebagai partner masa kecil, bersama-sama pemain semoga malu. Hilang. Hilang sekali. Senior ya, Swastiastu. Swastiastu. Budaya dan ikut menyertai perjalanan beliau dengan mementaskan sebuah karya drama singkat sebagai rasa penghormatan kami yang terakhir, salam terakhir kami kepada beliau. Semoga beliau, napi wastané, sida amah ring acintya, purnaning landuh nuju Rusmaya Loka. Dumugi kami semua sebagai seniman drama gong khususnya bisa melanjutkan dan berkomunikasi segera memberikan kepada generasi penerus agar drama gong ini senantiasa ada di segala masa. Terima kasih. Dia ada suaranya, Dik. Coba di luar. Di luar. Terus, Bos. Kami Uyan, uyak kipas angin merosok. Itu dia tuh. Agak di kanan, kanan, kanan ya. Ya, ya. Ya. Oh, nggih. Tiga, dua, roll, tiga, dua, satu, roll action. Seiring berjalannya waktu, bersama dengan beliau selalu mengaktifkan dari beliau dalam baik di bidang kerja dalam hal ini kami para pengelola sedang mengiringi dalam pengabenan di Krematorium Pondok Dawa. Semoga beliau yang terbaik, dan kami bisa melanjutkan dan semoga bisa menginspirasi kepada para generasi muda yang benar-benar mengikuti kesenian Drama Gong. Sekarang, Semuanya. Enam. Apa dan desa? Pondok Dawa. Pondok Dawa. Ini wawancara. Swastiastu, Bapak, minta doanya buat Pak Yan. Titiang dari Seniman Drama Gong, titiang yang dari dulu sudah bersama Pak Bapak Sugito, melanglang buana di Drama Gong, titiang mengucapkan semoga almarhum Bapak Sugito boleh becik, pamargin amor ring aditya, dumugi drama gong niki tetep lestari dan semakin dikenal. Semua, Pak. Ampura niki sadurungnya ampura ring semeton sané sampun ledang ngrauhin ring layar monitor Dewata Bali Channel. Niki live-nya sudah lama, cukup lama, tangan tiang agak capek gede megangnya niki. Karena proses kremasi belum, apa namanya, menemui tanda-tanda. Niki tiang akan akhiri dulu. Nanti begitu proses dimulai, baru tiang mulai live-nya, atau mungkin Bapak Ibu bisa nanti nonton ring YouTube Dewata Bali Channel ya. Mudah-mudahan nanti tiang bisa live. Mudah-mudahan, mohon doanya nggih. Mohon doanya tiang nanti bisa live untuk proses kremasi Pak Wayan Sugito nggih. Nggih, tiang live akhiri dengan Parama Santi tiang dumun nggih. Nanti tiang sambung lagi nggih. Nanti tiang sambung lagi live-nya. Om Santi, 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 Om.